Jam berapa ini? Udah berang beteng lagi deh. Ah udah ngelah, pengen makan. HP, siapa yang mau jual HP? HP bekas, HP rongsok, siap menampung. Ini ngapa orang parom? Ayo ke selfie teh. Ya Allah, kakak lagi kamari geus dibenerkeun ayeuna geus parom di bae. Nah, di HP. Jual bae sugan. Tapi jual ke mana lo? Dijual lumayan jeung modal kawin si bule. Tapi si bulena teu balik-balik. Aing kawin jeung satu. Jeung batur ge teu dana lah pada boga duit. Nanyakeun ka saho? Ditonggo aya meureun nu nyahun. Katonggo ah, bising meh nu nyahun. Hayo benya sehonggal poe teh eueuh teuing liburna. Cik atuh sakali-kali mah aya tanggal merah keur liburnya seuh teh. Sebelum itu lah, langsung makan. HP. Orang-orang pada kemana ya? Kok pada gak ada? Mau beli HP bekas, pada gak ada. Padang itu nih. Oh, naon deh be, dah. Ampun deh. Nami be sancet. Inilah pedudaan. Teh, made naros. Mohon naros naon neng? Apa nusok mesalan apa tuh? Itu apa le, tapi biasana mah sok anu lewat. Oh, tapi ayeuna teu aya nya. Teu aya. Mohon atuh teh. Ayo teh. Nya hayu sok. Aduh, tuh ada yang dah. Ah, tuh dah. Mana lah? Tuh kayak gini kan. Kayak salah, sabar nungguin saya asak. Buset, dan ini kontakan jemur banget. Kenapa dadak lagi motornya? Ada nggak ya? Bet! Oh, Bet! Mana sih orang? Nggak kelihatan dari tadi batang hidung itu. Lagi nyari HP kali dia. Ya udah, gue main aja dah. Siapa tahu ketemu di jalan. HP. Saya tak. Pada kemana ya orang-orang ya? Oh, Aing keur ngadog-godog cece, aduh kepohoan. Oh, ning reep. Wah, ya mah gagal madang ya aing. Oh, kumanya? Gagal madang ya mah. Aing mah madang terjadi deui. mana ya orang-orang ya? Kok semua sih? Pada gak ada yang juga lagi. Pusing saya. Aduh, gimana ini? Madang gak jadi, beteng mulus deh. Coba sungut hasem deh teh. Keluar ah. Keluar ah. Mulut hasem deh. Tapi. Wih, ganteng geus rada tim lah. Kasih neng sih ah. Ih, terus si kasih neng sih gini. Neng sih. Neng sih. Ih, si neng sih. Beda kan dia. Neng sih mana keur naon sih di dia? Keur nyeuseul pugu tuh loba. Ari nyusul bae nggal poe liburna. Pugu urang ngecangkeul. Mana apa nusok pembelian HP tuh? Oh, apal biasana masuk aya nu ngalewat. HP we rusak ya doh. Terus ek dijual. Heuh, dijual jeung modal kawin. Hadiah tuh. Yo, kemon geus kabaran deh yo.
Siap. Aing butuh manten duitna jang kawin. Tuh gara kawin. Siap. Bo, balik. Aduh, jangan urutkan di deui ya. Aing mah coba sumut hasem deh. Panas-panas teh yuk. Hasem deh dah. Panas banget ya. Bro, mau kemana lu? Gue lagi nyari si Obet bandar HP, di kontrakannya kagak ada. Lalu mau kemana? Gua lagi keliling bro. Lu gak lihat muka gua udah tinggal cek ini, pengen nudut. Nih, bibir gua sampai kering, asem lagi, perut mules. Lu ada rokok gak bro? Ada nih, sisa setengah. Emang kenapa? Udah lu, gak usah banyak bacot. Lu masih bocil, gak usah ngerokok. Oh gitu sih lu. Gua gak suka lihat muka lu kayak dage. Iya. Dasar lu udah kayak robot, udah gendut, bau lagi. Kemana ya tukang HP-nya? Wah, kia can lewat gini. Coba ketitipan HP deh ku si beda. HP. Oh, eta segan tukang HP teh. HP. Mang, eureun Mang. Apa teh? Bisa HP Mang. Artinya, Apa maksudnya sih? saya ngerti bahasa Sunda teh. Oh, saya mau jual HP Bang. HP apaan teh? Android, tapi mati. Mana coba lihat dulu. Cek dulu ya teh. Ya. Wah ini mah paling 50.000 teh. Tambahin sedikit ke Bang. Ini soalnya budgetnya pada rusak teh, pada lecet. Gak apa-apa kan 50.000? Udah gak apa-apa lah. Ya udah nih. Siap Bang. Ya deh. Waduh, ngan payu 50.000 ya. Beda gagal kawin dia mah. HP. Kenapa sih lo main tabrak-tabrak aja? Sorry bro, gua lagi dikejar tuh sama temen lu si muka dage. Siapa tuh si muka dage? Itu tuh temen lu yang kecil tuh. Siapa sih namanya? Lupa lagi gua. Emang di mana dia? Tadi ketemu di jalan. Mau kemana katanya? Mau nyariin lu katanya. Kok bau sih lu kentut ya? Enak aja, kentut juga kakak. Tapi kok pas ada lu bau sih? Kagak tau lah, orang gua udah mandi, udah ganteng. Ya terus bau apaan ini? Mulut lu kali tuh, deket sama hidung. Sembarangan lu kayak tuh berak sana ya. Pas lu datang bau-bau aneh. Ngarang aja lu, bener apa PA. Ya udahlah, gua cabut, pengen minum, pengen ngerokok. Dasar PA lu. Jual lu sana lu, cebok sekalian, manis sekalian, bau lu. Ayo nu ngajual HP. Siga keur nempo dangdutan dilila teuing. Beda. Euy, Naon mana di dia? biasa keur neis. Kumaha HP payu teu? Dijual tadi. Payu 1 juta. Ari HP burik itu 1 juta. Payu sabaraha tuh? 50.000 eta ge uyuhan payu. Mangkara 50.000 dikorupsi meureun kumaneh. Ari geus nyuruh nuduh deui. Atuh ieu mah uing gagal kawin 50.000 mah. Kawin beda jeung be. Hari ngomong tadi taker. Mana tuh duitnya? Ya. Mana buruhna? Engke atuh nyeblak. Ke uing nyampernya. Yang ke satu orang balik heula moekeun sesehan. Oh siap. Balik heula. Nah, hayo. Aing setiap deket orang-orang pada bilang bau. Mana tutup hidung lagi. Ada apa dengan diri aing? Ya mandi enggos, si banget enggos. Ya baboteng mules deh. Tapi heran aku bau. Tuh, udah ke bawah. Udah amat. Misi. Nyeblak, Pak. Orang geus janji. Coba. Masa
sebelah B 2. Antosannya. Pedas manisnya 2. Nya. Nya. Aduh, panas ting. Haus deh. Jajan lah. B. Besar minuman, B. Minuman rasa naon? Gula batu, Bel. Gula batunya tuh. Kayaknya tungguan. Biasa awan mana kemarin. Neng, lagi ngapain di sini? Masih ingat gak sama yang kemarin minta kenalan? Sasi po deui. Kayak siapa? Mana teh nu kamari mau atas we nu ujug-ujug ngajak kenalan? Ya. Wah, mana hitut sugan. Tuh, hitut gitu. Geuning asa bau hitut. Mana ngambet teu aroma menyengat ke depan hidung. Tuh, geuning asa bau. Gua zaman nu di pinggiran urang heuh. Gua asa bau nyaho. Pada ngomong apaan sih? Gua gak ngerti. Nah tuh kepo banget. Iya lu kepo. Kamu sebenarnya habis ngapain sih? Bau banget tau, pengen muntah. Galau Bau-bau. banget sih. Orang gua udah mandi, udah si banget gini, udah ganteng gini, beli es. Bilang bau. Emang bau. Yaudah yuk pergi aja. Di sini mah bau banget muntah. Ayo. Untung tadi cewek, kalau cowok gua diem. Mana es gua? B, mana esnya B? Aduh, gua gini. Aing mah gagal bae. Madang gagal, minum gagal. Aduh, aing mah coba beteng perih di. Gitu. Yang udut bagi kudu mapel heula aing mah. Wak, lagi ngapain dirimu teh? Ketempona kenal atuh sia teh aing teh. Apa itu katempo? Aing gak nyaho. Sok nyaho madang jong dage bege. Sahanya nih, aing teu kenal acan. Nama gua Encep. Wah, Encep. Orang mana? Orang sini lah. Kok aing kerek nyaho? Lu gak perlu nyaho, cukup gua yang nyaho. Ek nanya ka dieu. Aing tahu dulu, itu Wak. Udut, aing bege hayang udut mapel heula siang. Watang, itu Wak. Oh, Asem ya. dia ngomong teh, ngodon. Pesan tadi bau naonnya. Kita bau lap dah tuh, bau cai dah tuh, dah cai mana nggak ganti. Bau awaknya di situ. Sembarangan, nuduh aja. Masalahnya tadi mana kali dia bau baik. Aduh, hampura Wak. Belum ada modal itu. Ah, ngeunah ya, geus madang, udud deui, sabatang-batang mah diurutna teh. Ah, ngalah di dia lah. Si Juned eueuh bae, kandi si budak teh. Ah. Kenal Wak? Tanya nih, sok kenal ih. Kenalkan gua Encep. Orang mana? Lu gak perlu nyaho. Gak perlu nyaho. Rek naha maneh ka dieu? Sungguh tasem yang udah dah itu Wak. Katempo teh ya hiji-hijina aing keur dibeulem keur dibakar ge aing neangan ladang peurih. Katempo sini gak usah banyak bacot, gua pengen udut. Maksudna naon rebut-rebut bae nih? Biar gua asem Wak. Yo, lamun bibir hasem teh yo. Lamun ulin kandi-kandi ngabaheum leutak ka momoy leutak, kami teu garing. Ih, kenal gitu aja mah teh. Ih. Ini jujuk bau sih. Aneh. Bau gini, bau nasi. Ini can manis kan? Bang Ising na calana sukan. Udah gak usah banyak bacot, gua mau cabut pengen lanjutin perjalanan. Emang ikannya nih. Lu gak perlu nyaho, biar gua yang nyaho. Sana pergi. Duh, bau dasar lu, banget juga talawengkar. Aduh, panas-panas ting. Duduk aja di sini ah. Gue ngadem.
Aduh, udah tercapai. Beteng mulus baik. Ani neangan dahareun. Hajatan bes sugan. Ke parasmanan. Daging. Mantap. Teka bayang eta mah. Mantap pokoknya mah ieu mah. Aduh, bisa lanjutkan perjalanan nih. Aduh. Ada orang. Siapa tuh? Lagi udut. Sampur ah. Waalaikumsalam. Saha maneh? Nalken, gua Encep. Encep. Junaid. Orang mana maneh? Naha ka dieu? Biasa orang mau ulin we yang kenalan. Oh, Pak, biasa boga teu. naon atuh? Biasa pimungeun asup teh sigala hawu. Naon? Eta rokok eta Pak. Ya kenal gitu, minta udut. Beli. Tuh gaduh itu Pak, lagi bokeh gua. Tapi kayak asa ieu bau lap nu nyempal kamari teh kotok ya. Enak aja lu, bau juga kagak. Beneran aslinya bau. Ampura Wak. Orang itu betong mulus pengen setor, udah 3 hari gagal madang. Pantesan saya tadi langsung ka dia bau. Ampura Wak. Ini teh ya. Rawa, eta tuh hiji deui. Wah, ini. Yang batu Wah. muda Wak. Wah, ini. Ya, hiji. Ini teh ya. Pangpeng kau aing. Dasar kau botol. Pelit ya. Aduh, mulus. Bisa kuat. Aduh, mulus aing setor. Setor lah. Bonon yuk. Nasa lempar. Palingan tadi jama ngeromong baru naon. Busiat. Lihat ting. Lu kalau lewat kaing ulah kieu carana. Sing kueng dilakoek. Mantap. Ya, keluar oge teh sia. Lega ieu mah. Pokona mah lega ieu mah. Mantap.